And here's to you, Mrs. Robinson. Jesus loves you more than you will know. God bless you, please, Mrs. Robinson. Heaven holds a place for those who pray. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Would like to know about a little $40 files. We'd like to help you learn to help yourself. Look around, you see us in unsympathetic eyes. Stroll around the grounds until you feel at home. And here's to you. Vale, no os mováis. Ponemos como estabais. Realización, por favor, enfoquéis esto. Miradlos. Faciendo el trenecito. Vamos a hacerlo de Full Monty. ¡Venga! ¡Venga! ¡Dai! Oye, ¿movéis? Nah. Qué lástima. Bueno, perdonadme, pero estoy de un folichero esta noche. Bueno, por cierto, mamá. Ese mozo puso ese roxo como pimiento. Mira para aí, encetó. Claro, como y tocaba el último, fue el que más lo disfrutó. Di que sí, fío. Por pantaloneres. Ay. Ninguna se quejó, ¿no? Yo estoy Así pasando hacía un la calor, Virgen Marcelo. Benedicta. Mi madre. Ay, perdonadme. Bueno, vamos a centrar, porque esto sigue siendo al pie de la vieja, ¿eh? Estaba Oti cancionando en inglés, creo, y paró. A ver, por cierto, una canción, yo no entendí nada, pero ya era muy guapa. Madre, qué mal te está mirando ahora el guaje rocho, ¿eh? Que traigan un vaso de agua que no sale de esta. Bueno, por cierto, que este cancio no entendí nada, pero a mí tráeme muchos recuerdos, muchos. Yo me acuerdo cuando escuchaba yo en Caos, y bailaba, ¿A que sí, mamá? Acuérdeste cuando yo iba a Caos y tú dabesme la paga, iba para allá a pillar moces, quiero decir, Hay que explicarlo todo, oye. Bueno, vamos al grano. Mamá, por Dios, ¿cómo sigue este cancio en inglés? Ay, que era Marcelino, perdonad. ¡Mi madre! ¡Pero se ven! ¡Esta sabía yo! Vaya por Dios. Perdona, Marcelo. No, no pasa nada. Y ya Marcelo, no Marcelino. ¡Y Chelín! Marcelo. Chelo. Bueno, cuéntatelo a ti también. Yo iba a Caos con esta canción a pillar. Ahora ya puedes responder tú. Marcelo, ¿cómo sigue el cancio? A ver, si recuerdo bien, Mr. Robinson. Yo voy a dártela por correo. ¡Sí, correo tú! ¡Venga! Porque con estos calores... ¡Ay! Bueno, la siguiente canción es de una película dedicada a todos los que beben garrafón los fines de semana, ¿eh? Fiebre del sábado noche. Bueno, nada, esta gente de Pola y Aviana lo baila todo igual. Igual de mal, quiero decir. Bueno, perdonadme, Bueno, fiebre del sábado noche, Esto, mamá, y no digas que no, esto bailástelo tú, Por Dios, así que tienes que saberlo. Tienes que saberlo, Por Dios. ¿Esto qué? ¿De bailar a lo suelto o a lo agarrado? Esto ya lo suelto, mamá. Esto ya lo suelto, Por Dios, tienes que acertarlo, a ver si ganamos de una vez, que esto ya más largo que un día sin pan. Esto para la autopista Llanes Unquera, que no la caben en chamás. A ver, sábeme... Mamá, por Dios, basta ya. Sábeme mal, en sin que se entere Marcelo, que antes casi nos queremos fumar el soturno. Voy a darte otra piscina. ¿Cómo se llamaba? Mamá, escucha. ¿Cómo se llamaba el equipo ese, acuérdate, el equipo ese que te va perseguido por la ley y que salieron una vegada con la Obregón?
La Ana Obregón salió con ellos. Americanos, uno negro, con cresta. ¿El equipo qué? Los Miami. Miguelín, cierra la ventana que va a entrar el conde Crápula. Marquesina, por Dios. Por Dios, tengamos la fiesta. ¿Qué los Miami ni qué? ¿Qué no? ¿Qué? Dijiste Miami y dices Miami. Bueno, ala, Miami. Dijiste Miami y escríbese Miami. Mama, tengamos la feliz en paz. Di una vocal, di una vocal. ¡Ah! ¡Dila! ¡Ah! El conde Crápula y era un romano con 2 dientes. Una prueba emocionosa. A ver, señora, a ver, por Dios. Es que tú ya no me quieres, Senén. Como no ganamos nunca, no me quieres. No podemos hacer trampes como siempre. Yo la Y dame mucha pena, Carlos Hugo. El día que tengas un fío y no te quiera, ya verás qué duro ye. Mama, por Dios, mama. Y duro como el pan de la panadería Pepe. Que se la cortó porque la tenía Repe. Iba a deciros que el conde Crápula era un rumano con 2 dientes que robaba clines y los vendía en los semáforos de la gasolinera de Foro. Pero ya no te lo digo, no hace falta. Mira, yo voy a deciros una cosa. El próximo al pie de la villa voy a presentarlo sondao, porque me estoy deseando de risa. ¡Basta!